Ngifuna ukuvala ngale ndaba kaMariya. Kuyinyanga yabesifazane. Haleluya. Ngifuna ukuvala ngale ndaba kalomama ingqalabutho. Haleluya. Iqhawe lamaqhawe. Umama owavuma ukuthi kudisturb icebo lakhe noma kudisturbwe indlela efisa ukuphila ngayo. Amen. uNkulunkulu wadisturba indlela efisa ukuphila ngayo, wathi uNkulunkulu uzophila ngalendlela engifisa mina ukuthi uphile ngayo. Haleluya. Ingakho Maria evuma ethi yenze njalo inkosi. Haleluya. Ingakho uMaria evuma ethi akube njengalokho inkosi ithanda. Sikhuluma fishane nje ngalo mama. Lo mama simthola lana ehamba nabafundi bakaJesu noJesu. Lesi iBhayibheli babe emshadweni. Babe ebumnandi. Hallelujah. Babefika ebumnandini zabuya bazalwane kwacaca ukuthi iwayini liyaphela. Handa khasa. Aphela ubumnandi. Kwaphela ubumnandi. Basho ukuthi khona uJesu. Basho ukuthi khona uJesu. Ukhona uJesu le ndawo. Ukhona uJesu. Wazoqeda inkinga yendere khoshana. Hey nabasaya. Oh lamaya oshanaya. Ohleze phethe ubumnandi. Noma eyaphi ubumnandi bukuye ngaphakathi. Uyasho-ke umphathi noma bayachaza ukuthi iwayini liphelile. UJesu uya uthi uMariya uyahamba uyotshela uJesu ukuthi Jesu bathi sebephelelwe iwayini. In other words, there is no joy in this place. In other words, there is no happiness in this place. Akusajabuleki. Wathi uJesu ngiyayibona izimpendulo zikaJesu. Kodwa ngithanda kakhulu uma ngabe uJesu esebaphendula ngendlela abaphendula ngayo uthi lethani imbiza nifake amanzi. Sisesikhathini bazalwane whereby there's no joy. Sisesikhathini se-lockdown whereby there's no joy. It seems as if there is no wine anymore. Yeah. Hallelujah. Yeah. Sifaka ama-mask, sivala imilomo. Yeah. Sisenze social distancing. Yeah. Ngenxa yemiyalelo kahulumeni. Yeah. There is no more joy. Yeah. Siyalimithwa even kwindlela esihlangana ngayo kuthiwa not more than 50. Yeah. Sisesikhathini whereby there is no joy. Hallelujah. But bazalwane thina esibizwe ngecebo lakhe sibonga ukuthi uJesu khona. Hallelujah. Nakuwo lo mshado weCovid uJesu khona. Alibonge igama likaJesu obuyisa ubumnandi. Nakuba bazalwane sisamile ingenxa kaJesu wethu obuyisa ubumnandi oletha injabulo. Bathi-ke usithi uJesu ezincekwini fakani amanzi nigcwalise. Alibonge igama likaJesu. Bese amanzi aphenduka iwayini. Lithi iBhayibheli wathatha amanzi wayisa kumaster noma umphathi we-catering, wathi uyathesta wathola ukuthi sekukhona into eseshintshile. There is joy now, there is happiness now. Kuthi angithi ebandleni likaNkulunkulu sekuzoba khona ijoy, sekuzoba khona i-happiness, sekuzoba khona iwayini elisha. Because there is a new wine from heaven. There is a new one from Jesus. There is a new one from the one and the only. Who can I Sikaya Neleboshata? There is a new wine. There is a new wine. But let me warn you. Clean imvaba yakho. Hallelujah. Clean imvaba yakho. Ungalifaki iwayini elisha emvabeni endala. Let me warn you because uma ngabe ufaka iwayini elisha emvabeni endala kuzoqhuma imvaba bese kuyonakala newayini lichitheke. Let me warn you. Clean your wine skin. Clean your wine skin. Clean imvaba yakho. Uyazi ukuthi uthando luhambela phela kuphi laphola kuphi. Hallelujah. Amen. Uyazi ukuthi kuhambe kwabheda kuphi. Lungisa indaba yakho because there is a new wine that God, that Jesus is going to pour in the church. Lithi iBhayibheli umaster noma umphathi we-catering akazange aye kuma-servants, kodwa ama-servants ayinayo impendulo, ayazi ukuthi ubani owenze lento, kodwa waqonda kumyeni. Ngithanda lele ukuthi umyeni waqonda kumyeni. Hallelujah, because sinomyeni onguJesu, sinomkhwenyana wethu ozosilanda masinyane. That is why Jesus is going to pour a new wine, ngoba ufuna ukusilungisisisa, asilungisisele lesi sikhathi, asilungisisele lemvuselelo ezohost umhlaba wonke. Alibonge igama likaJesu. Umaster uya kumyeni, uyomtshela ukuthi wenze kanjani. Sihlezi sibaphekela abantu, sihlezi siwenza ama-catering. Alibonge igama likaJesu. Sihlezi sihosta, wenze kanjani? Abantu abaningi abahostayo baqale balethe iwayini elimnandi bese begcina ngelibi, but wena ugcinile iwayini, ugcinile iwayini elimnandi up to this far, ugcinile iwayini elimnandi up to this far, ugcinile iwayini elimnandi up to this far. This is a word, bazalwane, uNkulunkulu anginikeze lona ukuthi kunabantu abagcinile iwayini elimnandi up to this far. Hallelujah, hallelujah. My God, my God. Hey, iwayini labo liyaphuzeka. Makhanere boshinara basikende ikamanda libahasana. Wena ugcinile iwayini elimnandi nangesikhathi lana ebengasavumi, nangesikhathi lana obugula khona, nangesikhathi lana obusuzwa khona ukuthi kuyaphela ngami, hey, laboshata sengiyafa, sengicheckile ne-COVID, ngathola ngi-positive, ngabona ukuthi kuphelile ngami, kodwa wagcina iwayini elimnandi up to this far. Ngizwe uJesu ethi, "Continue, continue, keep it, keep it up, keep it up."